Hola, hola, ¿cómo están? Les voy a dar un excelente dato de ahorro para ustedes. ¿A qué me refiero? Si que ya sin taladro o tienes tu taladro muy viejito, aprovecha esta oportunidad solo por la web en la marca Stanley. Y recuerda, si te interesa este producto y más, escanea el QR en mi perfil. Este taladro incluye dos baterías, accesorios, bolso. Es un taladro de 20 volts que trae percutor y rotación. Y a su vez, como bonus trap, un práctico atornillador inalámbrico con accesorios de nuestra marca Stanley.